गुजरातनि अहमदाबादआव गेलेक्सि क'राल मुंगै कायसा हाई प्रोफाइल ससाइटि दङ आरजागाव पारानि टाउन सहरनि रांगोनां साख्रिवाला रिच फेमिलि दंमा गेलेक्सिव दङ आरजागानि खरकसा फेमिलिनि कगनो आं तिनि साना थांगै दङ फेमिलिनि जतनि स्लाय अकरा बरक अंखा बिनि बुमुं शैलेश प्रजापति बिनि बिहिकनि बुमुं अंखा शारदा प्रजापति बिनि बसा मांनै दङ बरकनि बाय प्रोफेशन शैलेश प्रजापति खरकसा लेबर कन्ट्राक्टर आबनो कारि बिनि रियल एस्टेट कायसा बिजनेस बो दङ रांनो साना थाका हंके बेलायखिनो इनकाम काहाम खलाई दङबो कुनो अभाब गरै जाना नंनानि तमंग चामंग बेलायखिनो काहाम हिंके आदिन 24 जून 2022 नि सालब्रुमनि काहायनो शैलेश प्रजापति फुंनि सिमी मर्निं वाक खालायनायनि बागै नौनि सिमी अंखरै थांगो ब फुङाय चिरि सालब्रुमनो घंटा कायसानि बागै मर्निं वाकनि बागै अंखरै थांगो आजराव खे लामाव कुनु ट्राफिक रावबो अंगिया गारि रावबो लाइसियानि बागै आज हाला बहायनो सरगो कुनु गारि गोरा गरै ट्राफिक गरै आबागैनि बनि चिंता खलायै मर्निं वाक खलायै खाप्रुमै तंमानि jorao no uklokni hoite kaisa truck kotoma phai bono uklokni simi hit khlai rekha o gari bo amsike speed khlai phaika bini sago bo emon chiki nangkha bo ar jagani simi prai 5-6 foot amoka hai jagao thangai klai kha belaikheno sak dukhu mankha gana gini tongnai joto borok rok bono guriwoi na siklaijak ar jagao logi no ambulance rok sokpaikha ar jagani borok rok inform khlai remani yagulo dakti khlai no bono ambulance o gariwoi hospital bukhago tolanglai thanglaikha phiaba hospital o danni sikangno bini langma chonani nangkha belai sak dukhu manmani bagai हिंके पुलिस रक bo a jagao phai sokpaikha hospital o bono je hospital o tunai rok no kok rok sungprikha afro saiman kha tunai rok police rok no saka bo morning walk khlai tongmani jorao lama kinaro himui afro pickup truck bini ukologo phai bono hit khlai rima bai bo onek foot hakchalo thangai klai kha belaikhe sak dukhu manmani bagai thui belaikhe no laimani bagai bini langma jonani nangkha hinai kok salai kha joto शैलेश प्रजापति ni bini nok ni family ni borok rok no bo inform khalai rewo borok bo ar jagao thayo logi no sokpayo aboni yagulo bini family ni borok rok hospital ni joto formalities rok pura khlaibai mani yagulo mang gthai no doctor rok borok ni family ni thaniwo ya pharoi rewo aboni yagulo kheno mang gthai no borok ni nok phaisingo tlangai thango antim sanskar khlainani bagai police rok bo cases rok no amsuk sakthaliya tamni ngake or more normal accident se car by engmani hingake borok bo amsuk naliya abagai phiogui rohoka mangkathi rok no bo autopsy rok khlailia amsuk accident ungma rok no hinai antim sanskar khlaimani bagai joto samung paibemani yagulo borno paithak naharoi rohorkha शैलेश प्रजापति जेफोर एक्सीडेंट उंगो आजराओ आगानाओ कायसा CCTV कैमरा थेफाजाक दंगो ओ फुटेजेस रokno no masa borok manui social media o upload khlai rima bai o video rok belaikhino viral ongsugui thangkha a footages rok amsukke viral ongui thangkha a video clip rok police rok ni kotor officer ni thangani bo a footages rok soguikha हिंके तामनि आमसुक viral ongna nangkha हिंके फुं ai sri शैलेश प्रजापति road ni jat kina digi wase himui tongmani ukulongni hoite ngangke pickup truck phai tongo sulo khlai no phiaba asongsa khlai bini direction bakhak no शैलेश प्रजापति je jagao kinar sake himui tongo ayang bakhak no thangai speed khlai bono feregoi rekha
Hingke phodisi strong no naima bai oro sijagui thango je or jagao road obo kuno gari gura kwrwi road ba pura khali se tei bobo kinar sakaise himui tongo tei fungai chiri chiri chuak rok bo kebo nungui cafe rok bo wngnani kokya fungai siri siri ba a phodisi strong no naiwi bujiwi mano je bono saiman tise phermani hai. Hingke social media o video footage rok viral wngmani yagulo kotor kotor police officer ni thani bo sogui kha tei obo nai naikha hingke kaisa plane bwtharjakmani haise wngui tongsio tei oboni bagui no social media o amsuk o footage rok viral wngui tongkha. Aboni bagui no police ni je officer kotor kotor o video footage no nai paimani yagulo judge partal khlainani bagui borokni kaisa team swnamui ongkhori rohoro special investigation team ni kaisa group swnamui hingke police rok jotoni slai swkang aro to thepajak je CCTV camera thepajak tongo obo jotono no collect khlaiwi manjui nainani nailekha. Hingke a joto footage strong no manjui naimani yagulo nukhar jagao jepru Sailesh Prajapati nokni simi ongkhorui phaio a jorao no khoroksa borok bini ukulok ukulok khlaiwi follow khlaiwi phaio bono tei srapsa follow khlaiwi bini yagulo kheno kaisa pickup truck o kasawi paio o borok tei kaisa CCTV camera footage so nugui mankha a pickup truck no Sailesh Prajapati ni ukulogo phai hit khlaiwi rwo tei oro no hoite no pura saimani thango je Sailesh Prajapati no bwthanani pura plain khlaiwi se phaio a borok tei je puru sujuk mankha apro ke no pickup truck o kawi Sailesh Prajapati ni ukulogo phai bono speed khlaiwi pherewi rwkha. Aboni yagulo kheno police rok Sailesh Prajapati ni nogo thangui investigation judge partal Sailesh Prajapati ni background bahai okok no twiwi saimanani tei sungnani bagui thanglaikha. Aboni yagulo no saimanka Sailesh Prajapati belai kheno gwnang rang puisani obab kwrwi tei bini tongmung bo haino gwnang haino tongmung belai kheno kaham kebo bai walai suklai kwrwi hinui saimankha. Hingke boroni nogo thangmani yagulo bo police rok ni thani o kuno surak manliya aboni yagulo kheno Sailesh Prajapati ni CDR yakhe ba call data record twkhlainani wansuk laikha CDR rok ni through tei de kuno proof rok manno hinui hingke CDR je khlaibai mani yagulo ar jagao nugui mankha je Sailesh Prajapati kaisa number bai salbrum no kok sao gonta gonta romoi phiaba 2 mas jora romoi hingka ke a number bai kok sajakya tei o number kuno unknown number ya obo Sailesh Prajapati ni business partner Nitin Prajapati se hingke police rok obono tui no wansuklaikha je Nitin Prajapati bini business partner tei borok business partner wngmani yagulo kesi kerang wngui kok rok salai liana tei obono tui no borok ni kani jaro walaimung rok asai khana tei obo direction tui no police rok judge partal tei investigation khlainani ongkhor laikha. Aboni yagulo kheno Nitin Prajapati ni CDR rok tikhlai laikha police rok hingke bini CDR call data record check khlaibai bini yagulo ar jaga belai kheno wanajaknai kok nukjagui phaikha je 2-3 mas jora romoi Nitin Prajapati Sailesh Prajapati bai pakhe kok saya phiaba Sailesh Prajapati ni je Bihik tongma ni Sarda Prajapati bobai hingke lagatar salbrum no gonta gonta jora romoi kok sajak mankha tei Sailesh Prajapati je puru thwi paio aboni yagulo bo lagatar no Sarda Prajapati o Nitin Prajapati bai kokmang sawi tongmani nukjakha. Aboni yagulo no Sailesh Prajapati ni gana gini borok rok no sungui naimani yagulo saimankha je Sailesh Prajapati ni Bihik tei Sailesh Prajapati ni business partner Nitin Prajapati bai extramarital affairs choliwi tongmani saimankha. Jepru Sailesh Prajapati nokni simi phatara ongkhorui samungni bagui ongkhorui thango tei a jorao no Nitin Prajapati bo borokni nogo sujugo phai sok phaio.
tei borokni asborosni nog gana gini ni borok rok bo nugui saimano je puro nitin borokni nogo phaio ar jorao kheno sarda prajapati bo bai warak khe mwneiui kok sao tei obosuk saimanmani yagulo no police rok kaisa direction manui thango aboni yagulo kheno nitin prajapati no bo romoi naharo police rokni hirasa bo puilao hingke nitin prajapati no kok sungmani kono phano gosia wngui tongo phiaba je pro call data record cdr rok joto bini bwskango pro telis berai rimani yagulo kheno deeply interrogation khlaimani yagulo kok kaisa khe bini khuktui kengnani jengkha apro kheno bo gosiui paio je bo te bini business partner Bihik bai extramarital affairs choliui tongo hinui gosikha tei koyek bosor jora romoi nitin ni je business partner te bini Bihik affair choliui tongo te borok hamjaklai tonglaio tei shailesh no bwtharmani bo nitin te bini Bihik no miliui bwtharo hinui sakha aboni yagulo kheno police rok saimani thangka sarda tei nitin no shailesh no bwtharo hinui aboni yagulo kheno o sarda prajapati no bo romoi naharo police rokni hirasa bo apore no kunui no asuk rwui joto mamla no saimanani bagui deeply interrogation khlaikha tei bo kaham khlaiui apore no borok khorok nui sakha hingke shailesh prajapati ni je business partner nitin tongmani bo bini sudu business partner simia business partner ni swkang bo bini best friend tongo abagui no nitin salbrum no bini nogo phaio dol hinui best friend hinui amo haike no shailesh ni Bihik sarda bai bo sinlai thanglaio salbrum borok nogo phaima bai nitin bai shailesh dol wngui tongmani haino sarda bai bo dol kahai wngui thango tei o dol bahaike hamjagui thangka jora bibaksa obo borok bo siritliya hinui saka borok police rokni bwskango hingke haike no borok jepro shailesh nokni hoite phataro ongkhoroi thango samungni bagui abro no nitin sujuk manui nogo kwrui hingkangke bo pro phai sok paio sarda bai malaini ni bagui tei omo haike no salbrum no borokni affair choliui tongkha tei o affair rok jora kolok romoi huijagui bo tongliya manjagui thangka salsa hingke nitin no sabobo saka bo ongkhoroi thangmani yagulo kheno salbrum no nitin borokni nogo phai sok paio shailesh ongkhoroi thangmani yagulo shailesh no akok no sakha borokni nog gana gini ni borok rok salbrum no omo kahai nugui manjakya wngmani bagui apro no shailesh to saimani thangka buini khukbai phiaba obo proof khlaimani khuje borok khorok nui no affair choliui tongo hinui aboni bagui no bo joto verify khlainani bagui call data record rok check khlaika apro no saimanka nitin bai salbrum no bo gonta jora romoi kok samani rok tei obo joto verify wngmani yagulo no bo joto saimanai thangkha phiaba salsa hingke bwsai swngnani bagui Bihik ni bwskango thangui bwsai kha tei swngka Bihik no omo affair choliui tongmani kok rok no tei apro no sarda gosia wngui tongo tei joto whatsapp chat rok no phunukka tei apro sarda saka nitin bai sudu nung dol kahai no ang bo bai dol no tei dol hisabai no chung kok salaio amo rok saka tei kuno evidence kwrui wngma bai bo jat bono borok no blame khlaimanya tei abagui no salja hingkangke bo uansukha bo ongkhoroi thangmani yagulo se nitin sok paio hingke bo a jorao khe ongkhoroi thangma haike nogo no huijagui tongnai hinui uansukha tei amo haike no uansukma tui bo a salo hingkangke bo tongkha nogo no phiaba Bihik hingkangke uansukha a salo shailesh phataro thangui paikha hinui apre no nitin no call khlaiui nuhunka nitin bo jorao phaisok paikha phai sok paimani yagulo nitin tei bini Bihik affair choliui tongmani bo mokol paithang nukha apro no nugui paimani yagulo borok khorok tamni kni kesar belai khino walaimung kotor wngui thanglaikha apre no nitin bo ongkhoroi thangkha a jorani simi no je extramarital affair choliui tongmani nitin tei
Sailes ni bihik bai borok khorok nei malai mania wngoi thango tei aboni bagui no borok khorok nei kaisa planning khlai laika je borok khorok ni kini kesaro o busu wngoi achainai no nornani nangsinai hinui hai hinui no borok planning khlaima tui borok no follow khlaiui Sailes no follow khlaiui truck je pickup truck tongmani bo obo bai fereui rwo joto kok police rok ni bwskango sukrubui sawui khwnari kha.